Hello, hello, dawtmi nu le pa, u le nau, hi kom dawt hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Zinglei simi vialte nan dihlak good morning. Bawipa lamhruainak thawngin dam le lunglawm tein zinglei ni ceu dawh nan phan cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. Cun zanlei simi nan dihlak zong Pathian lamhruainak thawngin chun nitlak nuam te le tluang tein ni le caan nan hmang ṭheo lai tiah ruahchannak le zumhnak a ngei. Nan dihlak Bawipa nih ṭha bikin thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha hmasa bik te ah thluachuah hampiaknak bia te van chim ta ka duhmi si. Tuzaan kan chim dingmi hi thawngthar thawngthar pipi nan theih rih lomi thawngthar pipi khi a si lem lai lo. Le social media ah tampi a kai cangmi tete kha an si i amah belte cu hi bantuk hi Kawlca a rel kho lomi kan nu le kan pa, cun news rianṭuan ruangah news a zoh kho lomi, news a rel kho lomi, relnak caan a ngei lomi mi tampi zong an um hna i mah hna zawn ruah ahcun a tawifiannak tein van chim khawh kan van i zuam lai cun kan chim ding hi thawngpang thawngpang sawsawh lawng hmanh si loin tutan kan dothlennak i teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah zeitluk biapi dah a si timi kha langhter khawh zong ka van zuam lai. Hmm. Sehlaw thawng kan tlangtar ah kan van lut colh hna te. Se okay, cun tutan cu a luan ciami thong hnih thong hnih le kum 20 lio kan ti la cu mah ah khan KIA ralbawi ngan bik simi Buchoh Kun Maw nih AA kong a rak chimmi te kha zeitindah AA kong a rak chim timi te kha donghnak lei ah khan kan van ceih ruah kan van zohṭi te hna lai i si share nak te khan rak ka bawm cio hram u law tampi nih an hmuh an ngaih khawh cio nak hnga ding caah khan an rak ka share piak cio nak lai zaangfah kan van nawl hna. Okay, Chinram Chinram ah khan tlawmpal te van kal ta usih law atu hi nizan March ni riat ah khan Matupi lei Matupi le Hakha lam Matupi le Hakha lam cungah te anmah SAC le na Matupi in battalion pahnih battalion pahnih kha kahdohnak a um i zei bantuk in dah kap hnih hliam a tuarmi a thimi hei ti bantuk kha zeihmanh kha theih khawh a si rih lo. Le Matupi Matupi CDF i battalion pahnih cu Chinland Council i tel a duhmi kha an si i annih hi Hakha le Matupi lam kam ah hmunhma khuarmi an si i khika Hakha le Matupi lam i uh, a um vemi sac he khin ai naih ngaingaimi an umnak hmun te ai naih ngaingaimi an si tikah khan atu le tu te hi kahdohnak hi um lama asinain atu tiang ah hin uh, fak tuk in i kah i kahdohnak kha cu tu tiang um hraw lo. Nizan ah na kahmi zong kha uh, tlawmpal kha an van kap i tu zinglei hi zeidak ka lawh hnga tlawmpal lawng khan van kap le kap hnih lei an dirhmun kha zeihmanh theih a si rih lo. Cun Mindat zong ah khan te SAC nih tu hi vanlawng in bomb a thlak i hliamtuarmi te hna zong an um ti thawng kha kan theih i cu hrawnghrang cu a si i tu kahdohnak kong he pehtlai ahcun Chinram hi hmun dang ahcun thawngpang a dai rih ti te kha tawinak tein van van chim ta usila cun Yakhan ram kan zoh si ahcun Pungna cun Myone ti Pungna cun Myone dihlak AA nih an lak khawh cang. An lak khawh i cun ralhrang tampi zong an tlaih hna, an chungkhar tampi zong an tlaih hna timi te kha i kan theih khawh tawk cu hnu bik thawngpang ahcun le AA nih kahdohnak a tuahmi cu kan theih viar i biatak tein zakhan ramkulh dihlak lak a van i zuam i cun hi lio ah hin KIA hi. biatak tein atu ha van cawl ve i offensive timi two seat he biatak tein a van tuah ve. Two seat ti hi Laiholh in zeitindah kan leh hnga te? Ralnam kan ti hnga maw? Ralnamnak kan ti hnga maw? Offensive ti two seat ti ah hin kan i fiang dih cio ko lai tiah zumhnak ruahchannak ka ngei i March thla March thla ni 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 sarih in thusit tuah mah hlan zong ahcun khi kahdohnak tete cu KIA nih an rak tuah lengmang ko nain atu i AA nih Yakhan ram i kahdohnak a tuahmi bantuk le tu TNLA MNDAA te hna nih Kokanh lei kahdohnak an tuahmi bantuk bantuk khan atu hi biatak tein ralnamnak kha AA nih kha van thok. Le March thla March thla ni ni sarih ni sarih an thok i mah an van thok ni ah a zeisi sakhan pasarih sorry pahran lak te a si sakhan pahran lak e cun nizan kha March thla ni riat kha an van peh ṭhan i hi March thla ni riat an van pe March thla ni riat ah hin a si sakhan pasarih an lak chap le a fawinak cun ni hnih chungah AA KIA nih offensive timi biatak a van thawk in ni hnih chungah SAC sakhan hlei sarih an lak khawh. I mah chungah cun sakhan sakhan pathum sakhan pathum cu vei ah anmah tein ti anmah tein khi ai sinah an i pe sakhan pathum in ralkap kan ti lai cu le mah a ralkap ai pemi hna hi ralkap zakhat hrawng le an chungkhar zong hi zakhat nak zakhat leng hrawnghrang an si ti si le ai pemi hna sinin hin hriamnam tampi zong KI nih khan an lak chap le hihi atu i KIA nih offensive an tuahnak hmun hi vei in Myitkyina Kachin ramkulh an khualipi Myitkyina in atu KIA an hmunpi simi Laiza Laiza karlak i pehtlaihnak lam chung i a ummi i sac sakhan pawl kha an si. Le Kachin ramkulh ka dang ah khan cun sac sakhan zong cu a zeimawzat cu um ko nain atu i KIA nih biatak tein offensive an tuahnak he ima Myitkyina le amah KIA Thanachauh hmunpi a umnak Laiza karlak i lamcung le lamkiangkap i ummi pawl kha KIA nih tiu biatak tein an nam. Le zei ruang dah mi hi an nam kan ti si ahcun hika Myitkyina le Laiza karlak i lampi hi KIA nih ṭha tein control control an duh. Control an duh le mah an control khawh si ahcun Myitkyina luhnak ah khan tampi vei ah a fawi lai bawmtu sarai ti kha KIA nih khan an hmuh an ruahmi si. Le atu hi biatak an van tuah in hnih chungah sakhan sakhan hleinga an van lak. Hi chungah hin anmah SAC lei zeizat dah a thi cun amah khi ai ralkap lei zeizat dah a thi ti kha i fiang theih khawh a si rih lo. Amah belte cu sakhan an lakmi cu hlei hlei sarih ca cu tlamtling te an lak khawh timi kha cu amah KIA lei in Piankiayi Tawan khan information lei a tlaitu Buhmucin Bu nih khan a chimmi si. Le atu bantukin KIA nih hin biatak tein an van cawlcangh atu AA Yakhan ram A biatak an van cawlcangh bantukin KIA hi a van cawlcangh ve tikah SAC caah cun a fawinak cun a thilrit ngaingai kha si cang i a fawinak cun kan tak a thak i kan keng a thak kan keng a thah lio ah ka dangdang a rak thakmi bantuk khan kan huah cawk lo kan si a vakmi bantuk kha a si si caah cu a si lai cu ti i kha bantuk dirhmun kha a si cun tutan KIA nih offensive a tuahnak ah hin biatak tein ai telmi cu anmah a KPDF timi Kachin People Defense Force pawl an nih kha KIA ralkap cu si lo nain anmah KIA control comment tang ah khan ummi an si i mah KPDF pawl le AA zong kha zeimawzat an i tel. Tutan kahdohnak KIA sinah han mu AA zong kha tampi an i tel ti si. Le atu bantukin KIA nih a tuahmi hi a ṭhawng chin thluahmah in a kal lai ti kha aa zumh a um. Caan tawite ca chung nikhat na hnih ca chung lawng a si lai lo i hihi ṭhawng chinchin a kal si ah khan cun mah hin kan dothlennak ah khan tampi hmailei nawr kho dingin cun a thinlung a der cangmi mipi cun mipi ralkap hna zong hi nih hin tampi an thinlung kha a van thawhter ṭhan lai. Atu kan theih bantukin Shinram in kahdohnak van um tikah a van um tikah mipi tampi. tampi kan lung van tho i PDF, CDF mipi ralkap tampi zong an lung van tho. An van ngol tikah e a poi tuk ne kan ti. Cu lio ah cun tu KIA nih a van thok ṭhan ciammam i mei hihi vei nih kan umnak cio zong in thla thlacam cio hna usih. Hi KIA nih offensive a tuahmi hi caan tawite chung ca lawng si loin i biatak tein an kalpi khawhnak hnga ding caah khan ti vei ah a biapi takmi si. Cu tikah atu KIA an hmunpi simi Laiza Laiza le a kiangkap hrawnghrang cu an sisin ee bom a thlak nifatin te bom a thlak cuahmah. I cu tluk cun atu hi KIA hi sac nih khan a van i buaipi mi a hong cang ve cang. Cun khoika dah kahdohnak fah rih kan ti si ahcun Taningtari Taningtari ramṭhen ti. Taningtari ramṭhen ah hin vei ah a fahnak bik hi Thawei si. Thawei ah hin a fak bik i February a luan cimi February a luan cimi February i ni 16 khan Taningtari ah hin kahdohnak mipi ralkap nih khan kahdohnak khan tuahmi si i atu tiang hi ai peh peng ai peh peng i cu ahcun a fak bikmi cu Thawei hi si i Thawei hi vei nih SAC zong nih he bom helicopter in siseh jet fighter in siseh tu hi bom a thlak cuahmah ve. I vei zong mipi zong an tem tuar ngai inn le lo a rawkmi zong a tam ngai. Le cutluk in tari ram ṭhen Thawei hin kahdohnak hi mipi ralkap nih an van tuah cuahmah ve lio si. Cun a pathumnak ah khoika dah a fah ṭhan kan ti si ahcun Karen ramkulh Karen ramkulh kha si i Karen ramkulh atu hi khoika zan si bei kha tingkan cun tingkan tingkan nginawng te tingkan nginawng sakhan kha nizan ah mah KNU ralkap simi KNLA le KNLA le PDF pawl nih an lak. Tingkan nginawng tingkan nginawng sakhan ti si i mah hihi an van lak le cangka bakin amah Karen ramkulh Myaung Myone kan ti le cu Myaung peng i ummi tingkan nginawng ti kha si. Khamaya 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 355 kha si. Hihi vaya Matla ni matla ni sarih khan te kahdohnak an tuah i nan nizan matla ni matthla ni riat lawng ah khan tlamtling tein an van lak khawh. Hi an lak hnu ah hin nizan khan an lak i SAC nih zan khuadei te kha zan khuadei te kha bom a thlak. Nu bom a thlak tikah tuzing in news a hong kai thermi a thar bikmi ahcun mah ting mah tingkan ngi nawng khua hi mah ummi inn hi inn 50 hrawng kha a ciam dih ti si. I mipi zong veimi a thimi le hliamtuarmi zong kha an tam ngai ti si i nan thawngpang kha fiangfai in theih khawh a si rih lo. Atu hi KNU KNLA zong nih hin AA le KIA bantukin offensive hi van thok rih lo hmanh sehlaw atu biatak tein kahdohnak cu kalpi an i timh ti kha kan theih a si. Atu AANC cun KIANC cun KNLA an van si. Mah pawl nih hin biatak tein anmah le an ramkulh cio i kahdohnak an kalpi si ah khan cun SAC caah khan cun thilri taktak a si lai. Dothlennak caah teinak hmainawr kho dingin tha a kan petu, lungṭhawn a kan petu a si hrimhrim lai ti kha cu hopaoh nih kan theih ciami kha si. Cun hi zawn ah hin kan hnulei ah ka chim cang bantukin tu kan dothlennak hi Tanaingan lung timi ram pumpi huap in rak ruah le rak tuaktan cio kha a si nain atu hi mah le ramkulh mah le hmunhma cio te ah biatak tein van tuah cuahmah lio ka si. Mah le ramkulh mah le hmunhma cio te a luat dih hnu ah a zalen tai kan tei dih hnu ah khan zeitindah dothlennak kha a kal ṭhan lai. Tahchunhnak ah ramṭhen kan timi Kawl an umnak, Kawl an tamnak ramṭhen tu Rengkun Mandalay hei ti bantuk, Taningtari Pekhu hei ti bantuk le ramṭhen dangdang kha ramṭhen pasarih chung zongah NUG nih a hruaimi PDF tampi an um. NUG nih NUG nih a hruai rih lo, NUG tang um rih lomi PDF zong tampi an um. Mah pawl nih hin zeitindah kahdohnak an kalpi lai ti kha cu theih khawh a si. Asinain nizan tihni i kan Kawlram kong ti kan Kawlram kong kan Kawlram nanganzi kong biatak tein a hlathlaitu le a fawinak cun kan ram ramkhel kongkau ah thiamsang kan ti lai cu U Tan Su Naing U Tan Su Naing nih a chim ning ah khan cun atu hi Tainta pawl nih tlangcung miphun pawl nih anmah le an ramkulh anmah le an hmunhma cio te zalennak ding caah biatak tein kahdohnak an tuah ral an doh i kha lio ah kannih Kawl a simi nih dai tein kan um rih kan cawlcangh ve lo si ah khan cun caan ṭha timi kha a liam sual lai ti kha phan um tuk. Mah cun te kanmah tlangcungmi pawl nih hin biatak tein kahdohnak kanmah le kan hmunhma cio ah an van tuahmi nih hin Kawl pawl zong an thinlung chungah tampi rianṭuan a ngaingai kan ti si ahcun kanmah kan luat hmasa lo ahcun kanmah kan ram kan hmunhma kan luat hmasa lo kan zalen hmasa lo kan tei hmasa lo ahcun peng dang ah tlang dang ah khi ramkulh dang ah ramṭhen dang ah i va tuk awk a har ngai cu mu. Kan ni Chinram Chin miphun kan dirhmun kan dirhmun zoh le bang ah khan cun thil fawi si lo. En ha cu minung an tampi ca hmun kip ah minung an thlah khawh zong si kho men. Asinain kan holei ka chim cang bantukin atu dothlennak thlihran i tlawmpal a van i thlen a hran ning a van i thlen mi kha kan tlaih thiam lo i atu bantuk hi zei kan kan tlolh sual ahcun a fawinak cu caan ṭha kha kan tlolh sual ahcun caan ṭha kan tlolh cangmi kha lak ṭhan awk let ṭhan awk a ṭha ti lomi kahdohnak ahcun ral vei nih mah Tuluk miphun vei nih khan Sun Tzu timi pa kha a rak ṭialmi kha a rak ṭialmi zeidah a si kan ti si ahcun ral doh timi cu kah caan kah caan nam caan kha zeidah a si timi kha fiang tein theih hau i cu bantukin tolh caan zong kha zei bantuk dah a si ti kha fiang tein theih hau. Tolh caan um, kah caan um, nam caan um, tolh caan um. E, kha bantuk khan atu lio zong he kan Kawlram khi dirhmun zoh tikah cun kanmah e, kan kan kanmah lei kan sining kan thazaang kan dirhmun kha zeidah a si ti kha fiang tein kan thei kho lo nain kanmah le kan thazaang cu a kan hruaitu kan pale nih kan nule nih kan ralkap pawl an theih ko lai. Asinain kanmah le kan thazaang kong ah chim khawhmi zeihmanh ka ngei lo. Asinain hika SAC dirhmun SAC sining van zoh si ah khan cun SAC lei sining van conh van tuaktan ah khan cun atu tluk in caan ṭha kha um lo ti kha a fiangmi si. Le atu an van nam cuahmah atu lio bantuk i kan nam ve tuk kan nam ve lo si ah khan cun zeidah kan va lawh te hnga mu le thinphang ngai cu si le kan pale nih cun biatak te cun khua cu an tuaktan ṭheo lai tiah ruahchannak cu ka ngei. Le mah cucu a tawinak tein tu kahdohnak a fahnak bik hmun tete kha van char in a biapi deuh ka timi te kha kan van hrawmh khawhmi hna siseh law asiahcun AA kong ah hin zeitindah KIA nih KIA ralbawi nih a chim timi te kha kan van zoh ta lai i AA hi zei ruang ah dah an ṭhawn zei ruang ah dah atu tluk hi an phak khawh timi kha vei nih Buchoh Kun Maw nih khan a rak chimmi te kha um. A hmu cangmi zong nan rak um kho men i van ngai ṭhan tuah hmanh usih law. AA ကို KIO ကူညီတယ်ဆိုတော့ဟိုအနည်းအချင်းပါပဲဟိုအစပြုပျိုးထောင်ပေးတဲ့အဆင့်လောက်ပဲရှိတာပါ AA တပ်ဖွဲ့အနေနဲ့သူ့ဟာသူတိုးတက်လာတယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့အရေးချင်းသူတို့ရဲ့လူမျိုးတွေရဲ့ပါဝင်မှုပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် KIO ကဟိုပံ့ပိုးပေးလို့ဒီလောက်အထိတိုးတက်လာတယ်ဒီလောက်စိတ်သက်တက်ကြွလာတယ်ဆိုတာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ပေးတယ်ဆိုတော့ကနည်းနည်းလေးပါဒါတော့သူတို့ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်သူတို့ရဲ့ဦးဆောင်မှုပြည်သူလူထုရဲ့ပါဝင်မှုပဲဖြစ်ပါတယ်သို့တော်လည်းပဲဟိုအစိုးရအနေနဲ့တော့ဟို KIA ကနေမှပံ့ပိုးပေးတယ်လို့ဟိုပြောတာတော့ဒီအဖြစ်ကိုပြောတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဟို KIA ကကူညီပေးလို့သူတို့ဒီလောက်အထိများပြားလာတာမဟုတ်ပါဘူးဒါသူတို့အရင်ခံကတော့သူတို့အထက်မှာပဲရှိပါတယ် ဒီပြဿနာကိုဒီပြဿနာဘယ်လိုဖြေရှင်းတင်တယ်လို့ဗိုလ်ချုပ်အနေနဲ့ရှိတယ် ကျွန်တော်တို့ကတော့ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းဖို့လိုပါတယ်ဟိုရခိုင်ဒေသမှာ AA ကိုဝင်မလာနဲ့လို့ပြောတဲ့အစားဟိုဒီရခိုင်ဒေသမှာဘယ်သူပဲဝင်လာဝင်လာပေါ့ညှိနှိုင်းရမှာပါတစ်ချိန် Si mah kha cu a biapi lem ti lo le te. AA he zei ruang ah an ṭhawn timi kha a van chimmi kha si cu mu. AA he zei ruang ah KIA nih kan rak bawmh timi cu a hmaan a si a dik a si nain kan rak thawkpi hna tlawmpal khi kan rak kan rak bawmh tlawmpal te lawng kan rak bawmh hna i an ṭhawnnak taktak kha cu anmah chungah um ko anmah chungah anmah pawl an fimthiamnak le an zuamnak le cun zeidah ti mipi nih mipi nih an vei ruangah tham pek hna ruang mipi thapeknak ruangah an ṭhawng ti mah kha amah bu chokun bo bak nih a chimmi si ko i mah kha tampi tampi sermon hmanh khi hau lo te sermon hmanh khi hau lo hriamtlai phu pakhat ṭhawnnak ding caah hin a biapi bik a biapi bik cu mipi i thapeknak kha si ko. Kawlram chung ah hriamtlai bu tampi an um. Atu ah khin asinain mipi nih tha pek lomi cu an ṭhawng an ṭhawng ngai kho lo. Mipi tha pek si mipi thapeknak kha a biapi bikmi si le mah khakha nizan ti ni ah a chimmi si lo mu. Nizan ti ni a chimmi si lo khi bei ah ram a buai hlan a rak chimmi khi si. E kha zei ruang dah an ṭhawn zeitin dah an ṭhawn timi kha amah a chimmi kha hei langhter ka duh caah khan a ka van timi kha si. Nizan ti ni a chimmi hna nan rel sual lai kha. Le atu ah hin a biapi bikmi cu aho paoh nih kanmah le kan thazaang tawk cio tein te kanmah le kan thazaang tawk cio te kanmah le kan dirhmun tawk cio tein vei hi hmai ralnam thusit timi hi tuah khawh ahcun a ṭha bik te hi keimah pumpak hmuh ning ruah ning lawng si mu kei cu ralkap ka si lo asinain ralkap nih khan a ṭha bik dirhmun le sining cu anmah an theih deuh ko asinain keimah pakhat i khi Kawlram thil sining ka dang hmun dang tete thil sining ka hei tuak ka hei zoh ve lengmang tikah khan atu lio hun van i nam kho ve sela cu aw a ṭha tuk hnga ti kha ka hei ruah sawh bia ka hei ruah ka hmuhnak ka hei chim sawh bia cun hi zawn ah mipi nih kan theih ding ah a biapi ngaimi cu a theih zong nan theih nan ruah ciami lawng te si ko lai i hi zawn ah hin biatak tein thusit kan tuah lai ti ah khan biatak tein kan doh cang kan kah bak seh kan nam bak seh ti ah khan cun kan ralkap lawng an tuar lai lo ti kha cu theih cio theih bak a hau mah kha cu i ruah chih bak hau cun atu bantuk i zei kan ti lai Vadeh cawh phunphai kha cu vadeh cawh phunphai khan cu zeiti hmanh teinak cu hmuh khawh si lo cu mu ral doh ahcun biatak tein nam hau. Vadeh sawh vakah vakah khi meithal zun zun li nga va puah va kil ṭhan hei ti bantuk pawl kha zeiti hmanh khan teinak kha hmuh khawh si lo. Tei taktak kan duh si ah khan cun Luhlinh bak in nam kha a hau. I cucu kan theihmi si. E cucu luhlinh bak in kan nam tikah khan mipi lei kap zong nih khan tampi kan tuar lai. Kan inn le kan lo zong nih a tuar lai. Cun kanmah kan nunnak lila zong nih tampi a tuarmi um kho. A ngaingai kan ti si ahcun kan inn le kan lo nih tuar hlah seh, mipi nunnak nih tuar hlah seh ti hi aho paoh nih kan duh dihmi si ko nain asinain mah kha dothlennak hriamnam in kahdohnak tuah timi ah hin cun tuar lo, thisen luan lo, thih lo, nunnak pek lo ti hi cu vawleicung tuanbia um bal lo. Um bal lo. Kan hnulei ah sorry kan hnulei ah khan ati BBC nih vei ah Aral Bathumin an rak tuah lio zong a chim ko cu. Kahdohnak kha anmah mipi lila hmanh nih Kapu kahdohnak ngol hlah u, kan le kan lo cu rawk dih ko seh kanmah minung cu a himnak hmun ah zaam khawh kan i zuam lai i kahdohnak he ngol hlah u, kan tei kha biapi an kan ti ti bak kha mu le. Khakha mipi lungput nih khan kha mipi nih khan kan neih khawh ah khan cun tampi kahdohnak ah khan a kan bawmtu si lai. Kan inn le kan lo kha kan ui lo si lo, kan thilri kha kan ui lo si loin kan inn le kan lo kan khua kan ram kan ui bu khan cun biatak tein van nam awk kha a har ngaingai. A har ngaingai. Le kan nolei ah khan te amma Falam lei kan unau pakhat nih khan ca a ṭialmi kha ka hmuh i a hmumi nan um ve hnga dek mah khan kale le kale kahdohnak an tuah lio hrawnghrang atu kale kha dai bak cu mu kale kha dai bak kale kha dai bak ke zei ruang thla a daih timi cu kan thei lo a phun a ruang tampi la asinain Falam lei kan hawi pakhat nih a Facebook i a ṭialmi le group i a phawt chinmi kha i ka hmuhmi cu mipi ralkap mipi nih kan nawl hnanak kha mipi ralkap pawl nih an kan cohlan piak i kahdohnak kha an ngol ti bantuk kha a ṭialmi kha ka rak hmuh. Nam am nam hmu ve cio hnga dak maw ka thei lo. Le khat lei kam ah cun si kahdohnak um hlah sehlaw mipi hi vei tein hnangam tein leng u si um u si timi cu aho paoh nih kan duhmi kha si ko. Asam amah belte cu SAC kan teinak ding caah cun Anmah lawng te kha a ummi an si ve lo. Mipi lakah an um, mipi lakah an chok, mipi lakah an ṭhu dir. Khatikah khan cun mipi nih kha bantuk lungput kan neih lo bang ah khan cun a biatak tein van namnak ding kha ti a har ngai cu. A har ngaimi si i cucaah cun atu zong kan theih ko. Yakhan zong ah biatak tein kahdohnak an tuah i sakhan an lak thluahmah, khuapi an lak thluahmah. An lawm tuk zeitluk in dah an thangṭhat hnga mu? Zeitluk in dah an thangṭhat hnga? Asinain khi pin lei ah khin zeitluk in dah an mipi nih an tuar, zeitluk in dah an inn le an lo an khua an tuar ti kha kan theih dihmi si ko cu. Khuapi an lakmi lawng khi inn le lo rawk loin, nunnak liam loin, tuar loin pakhat hmanh an lakmi um lo. Kha bantuk kha si, kha bantuk khan an khuapi zong an lak, sakhan zong an lak, a tuar a herhnak zawn ah hrial awk a ṭha lomi zawn ah a tuarmi zong tampi an um ve. Kam Chinram zong kan tei duh taktak ko si ah khan cun mipi zong nih tuar kha i kan amen a hau. Kanmah nih cu a si khawh chungin a himnak ah i hrial khawh khi i thuhnawh khawh kan i zuam lai i amah belte cu thuhnawh awk a ṭha lomi kan inn le kan lo kan thilri zeimawzat Mah khakha. Hihi cu ka siang bak lo. Mah tuar kangh ding hi cu ka siang lo. Hihi sungh ding cu ka siang lo timi lungput kan neih paoh ah khan cun biatak tein van nam ding kha a har ngai e timi te kha atu i biatak te a nam cangmi hna an dirhmun le an sining zoh khin a fiang kho a fiang fian khawh ngai si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Cun vawleicung tuanbia hrimhrim ah do hriamnam in dothlennak tuanbia hi zoh u law hriamnam dothlennak tuanbia zoh u law thih lo ngah lo thisen luan lo ngah lo bakmi cu thisen luan lo i dothlennak hriamnam hriamnam in dothlennak tuah ṭung i thisen luan lo le inn le lo rawh lo khua kangh lo timi bantuk cu vawleicung tuanbia um bal lomi kha si. Mah te cu a biapi ngai tiah khan ka ruah. Cu atu i KIA zong si ah tu Laiza zong khan ṭhuat thluahmah cu mu Laiza zong ṭhuat thluahmah inn tampi kang cang ko cu inn tampi kang cang. Tu Yakhan zong cu thotho si i kha bantuk kha a si i mipi nih kan lungṭhawn hau. Mipi nih khan sungh zatlak zong kha kan ngamh ve hau i kan ralkap hna lawng kha kap u do u ti lawng kha a ngah lo. Kanmah zong nih tampi kan thinlung kha kan ṭhawnter a herh ngai timi te khi keimah ka hmuh ning zong si mah te zong cu van tanh chih ka duh fawn. La e cucaah nizan nizan ti ni kan chim cang bantukin CBC USA le CBNA CBANA Kampala pawl an tong i cathanh an van chuahmi zong kha social media ah tampi nan hmuh cang ko lai. Khatluk khan Kampala nih khan khuaruahnak khuakhannak an ngei i lungrualnak tluk in a ṭhami a um lo. Atu bantuk i Laimi nih Chinmi nih Kawlram pumpi nih atu bantuk i a chia bikmi le a mui bikmi dirhmun i kan dir lio caan hmanh ah kan lung ai rual khawh lo peng khat le peng khat tlang khat le tlang khat he kan i ti peng si ah khan cun a zeite hmanh in teinak hmuh khawhnak ding lam kha a um lo caah hika lei ah mipi zong lung i rual u sih. Cun kan ralkap pawl zong a si khawh chung lungrualnak lam i an kawl kawl hna seh law ti kha kan mipi kan duhnak zong si. Cun kan hnulei ka chim cang bantukin ka nolh ṭhan lai. Social media chan si aho paoh nih zalong tein chim phuannak nawl kan nei, ṭialnak nawl kan ngei cio ko nain atu tan ah hin atu tan ah hin cun miphun kong, miphun huatnak le miphun remlonak a chuahpi khotu dingmi ca tete hi cu kan hrial caan si. Mah te kha hrial hram hram u sih law kan pa nih kan pale nih lungrualnak an khaan cuahmah lio ah hin a dawntu le a hnorsuangtu si sual hlah u sih timi te kha i zaangfah nawl bu in ka bia ka donghter siseh mu. Mah vial kha siseh law Pathian in damnak kan pek si ahcun thawngpang thar he zan dang ah kan tong ṭhan hna lai. Tuzan cu biahmaiṭhi ka chim cang bantuk khan thawngpang tharpi nan theih rih lomi kha si lem loin asinain KIA nih thusit biatak an van tuahmi kha biapi tukmi si caah khan mah te kha tlamtling deuh ten hrawmh kan van duh hna caah khan ka van ṭhutnak ka si. Nan dihlak cungah ka lawm. Chun ṭha mang ṭha dih hna u. Caan dang tu ah kan tong ṭhan te hna lai. Sorry, biahal nak tete hin nan van ka tuah mi ka rak zoh lo i. Um, Bia kan hal ta zaangfah tein zei ruangah dah Hakha CDF PCNA CNF sin ah an i fonh khawh lo na ruah ning cun kan chim ve mu Hakha CDF Thantlang pengtlang zeitin na ruah ning kan Vei hi Hakha CDF hi vei ah CNA vei ah comment tang ah cun an kal ko. Comment tang an kal kan ti tikah vei khi one comment a control one control and comment khi si lo khan mu. Vei khi si a fawinak cun a harnak ral doh tinak zawn ah khan cun amah CNA CNF tak an kal ko ahcun atu Chinland Council zong ah khin an i tel ko. Le amah belte cu atu tiang Hakha CDF lawng an si lo. CDF dangdang hna zong nih hin atu tiang biakhiahnak an tuah khawh rih lomi cu zeidah a si kan ti si ahcun one army one army khi ralkap pakhat lawng um ding tahchunhnak ah CDF vialte CNF CNA ah luh dih ding timi bantuk tu kha cu atu tiang han CDF nih hin fiang tein biakhiahnak a tuahmi hi an um rih lo in ka theih i amah belte cu hmailei ah zeidah va lawh te lai. Atu tiang ahcun one army i tiang van si one army one control one budget i van kal ding kha cu biachahnak a tuahmi hi an um rih lo in ka thei. Amah belte cu khi a herh ning in Chinland Council ah khi ukhruainak mu ukhruainak ah an i tel cio. Cun zei kan ti ralkahdohnak a um tikah one comment CNF CNA comment tangah khan tam deuh cu an kal ṭi hna i a chung bia taktak hi anmah zong nih an chim ve lo caah khan a chung bia taktak kha cu kan thei kho ve lo. Amah belte hmailei ah One Army hi kan duh bikmi si i One Army um dih hna selaw ti kha anmah CNF CNA zong nih khan an duhmi si nain kan pale nih an si khawh chung an zuam lai. Pathian nih thlua kan chuah si le tuan ah tlamtling lai. Cun a tlamtling lo zong si kho. Cun lungsau tein kan tuah si ahcun hmailei ah tlamtling ding zong kha si kho. Mah te cu ka khamh cung khamh hmung sorry khamh hmung na biahalnak te kha kan van leh khawh dawk siseh law na lung van tling hnga dek maw? Khan kong cu theih zong ka duh ti lo ti bak sa ka ti he a theih lo awk ṭha lo cu. Si kanmah zong he chim kan duh tuk kan chimmi kha si lem lo lu mu. Theih lo awk ṭha bak lo mi si he. Okay, mah vial kha si seh lo ti. Mah vial kha si seh lo nan dihlak cung ka lawm kha vei ah zan dang ah kan tong ṭhan hna lai mu. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe hna seh.